Daspö la mità dals ons 1920 d'eira in Grischun ils prüms amaturs dal film chi documenteschan il minchadi in lur cumüns e vals. Sovent sun quists chazis filmics its in invlidanza, ma vegnan uossa digitalisats da la Biblioteca chantunala ed uschea rescoverts. Eir quists purtrets da Vuorz da l'on 1976 chi muossan la vacha da Peter Cadernau chi vaiva fat güsta trais vadès. Realisà quists purtrets ha Martin Pfister da Vuorz i'ls ons 1970 ed 80. Hoz viva el a Rapperswil, ingio ch'el ha lavurà fin pro sia pensiun sco medi. Cun sia camera super 8 Beaulieu 4008 è'l stat uschea eir avant bod 50 ons precis davant quista s-chala. E quista es Babetta Janett, magistra da scolina a Tschlin. Eir ella ha filmà ils ons 1970-80 cun sia camera Super 8. Quista reuniun da classa ill'anteriura ustaria Muttler a Tschlin es üna da las raras jadas ingio cha Babetta Janett es svessa il purtret. Il terz realisatur dal film che l'ho preschentà in oz es Martin Möckli, ün chemiker da textilias da Stein am Rhein. El veva cumenzà a far films fingià vers la fin dals ons 1930 e durant la Seguonda Guerra mundiala. Möckli ha documentà il minchadi da Tschiertschen, quia gniva el in vacanzas sco turist in ses chalet Alpstein. Quists films d'amaturs sun gnüts realisats tot sainza tun. Il commentari gniva fat directamaing da l'autur o da l'autura dürant la presentaziun. Aint ils contrasts dad hoz fan eir no quai uschea. Da sehen wir meinen Vater, der Martin Möckli. Das ist meine Mutter, die Laura Möckli. Und da bin ich selber. Wir sind da vor dem Häusli, vom Ferienhäusli in Tschiertscha, wo mein Vater 1942 bauen hat, vom Baumeister Georg Jäger. Er ist der Vater vom Georg Jäger. Ja, so ist es. Ja. Da sehen wir jetzt das Dorf und da sehen wir nochmal das Häuschen von der hinteren Seite. Filmen hat er gut können. Wo hat er das gelernt? Das hat er eigentlich selber gelernt. Also, er hat früher noch viel fotografiert. Ja. Und später dann eben, wo der 9,5 mm Film aufgekommen ist, hat er sich dem gewidmet. Ja. Und von dort weg ist eigentlich bei uns nur noch gefilmt worden. Was man bei ihm zu Tschiertschen sieht, ich habe ihn auch noch kennt, dass er eine ganz eine gute Beziehung hatte zu den Einheimischen. Er hat die Leute kennt und hat die auch gefilmt, weil er sie gut hat mögen, hat man den Eindruck. Er hat viele Leute kennt in Tschiertschen. Wir sind 1938, so wenn ich mich mag erinnern, das erste Mal auf Tschiertschen gekommen. Vor dem Zweiten Weltkrieg sind wir mit dem eigenen Auto gekommen, mit dem Hanomag Rekord, Jahrgang 1937. Da sieht man jetzt noch die Besetzung von der alten Rossstraße, haben wir der gesagt. Das ist die Julierstraße, Chur St. Moritz, wo vermutlich fast auf der ganzen Strecke mit der Besetzung versehen war. Und das bischöfliche Schloss auf der anderen Seite. Während dem Zweiten Weltkrieg sind wir auch mit dem Postauto gekommen und mit der Bahn. Das Postauto, die Linie gehört zu der ältesten Ja, in da, Graubünden. Da sehen wir gerade den Postplatz. Ja, die ist ja. schon seit 1925 hat man da Postauto gehabt, regelmäßig. Eben, ja. Das sind die Da das alten Hotel Pensionen. Alpina. Das ist der Jakob Gabriel, der Geissler, das ist auch einer von der Schule gewesen, von der ein bisschen älteren. Der hat am Morgen müssen gugen und dann haben die Leute die Geiss ausgelassen. Das war Martha Brüsch, die gerade ihre Geiss auslässt auf dem Platz. auf dem Dorfplatz. Also oben Dorfplatz eigentlich. Das sind ungefähr 100, 120 Geiss, die da jeden Tag in Richtung Gürgeletsch gegangen sind. Da sehen wir die Schreinerei von Georg Egger. Ja, das ist noch die alte Budig, hat man dem gesagt. Die Werkstatt vom Schreinerbetrieb von meiner Familie. Und da sieht man, das ist das einzige Bild, das man fast von ihm hat. Der Michel Jäger am Hobeln, das ist meine Neni. Das ist das Haus vom Öler, ja. Ja, genau. Hat er geheissen. Das ist auch eines der frühen Ferienhäuser. Vorher hat man keine gehabt. Ja. Das ist der Jakob Engi, he? Ja, Maurer Engi. Der Maurer, ja. Ja. Und da kommt jetzt die Frau da, die Das ist die Nane, ja, das ist die Nane von Böhl, Engi, wo Albigelismen offenbar Richtung Meiersäss gelaufen ist. Das ist der Vater von Gabriel, Genau, von genau. Geissler. Ja. Und da sind zum Herdöpfel. Sind nicht alles grosse Herdöpfel da. Das ist der junge Andres Engi. Er war jahrzehntelang Lehrer in Tschiertschen. Er hilft da vom eigenen Bauernbetrieb mit dem Viehtransport auf Chur. Das ist das allererste Lastauto, das es in Tschiertschen gegeben hat nach dem Zweiten Weltkrieg von Johann Ulrich Engi, dem Hanuli. 1948. Das war im 48, ja. Ja. Da sehen wir jetzt Bilder aus dem Film, wo mein Vater über das Wildheuen gemacht hat, im Jahr 1945. Da hat er ein bisschen gestellte Szene gemacht. Das war der Basli Sprecher gewesen. Ja, und das ist der Michael Jäger. Und das ist der Michael Jäger, das ist Ja. mein Cousin und Götti gewesen, der dort man Ja. beim Das ist Mähen auch der gefilmt Michael ist. Jäger. Da sieht man ihn beim Mähen am Morgen früh, ja. Hinten sieht man das Verbanner Weisshorn, wo heute die Arosa-Lenzer Heidverbindungsbahn vorbeigeht, durch den Alp. Und da sieht man jetzt am Güdenspitz, wie es das Heu zusammennimmt. Man hat, wenn es irgendwie möglich ist, am gleichen Tag das Heu auch noch abgeseilt. Das sehen wir dann nachher. Weil sonst hat der Luft das Heu häufig auch verblasen, dass man keins mehr hatte. Ja, der Vater und ich sind dreimal oder viermal rauf, 3 Tage oder 4 Tage lang, und haben dann da oben gefilmt. Das ist der Christian Brüsch und der Peter Brüsch. Wir sehen das dann gerade, wie das Heu getragen wird. Und zwar in einem ziemlich unwegsamen Gelände mit dem Heutuch. Andere haben lieber mit dem Seil getragen. Das ist auch ein bisschen eine sportliche Leistung jeweils. Die Kappe hat er jetzt hinten angehängt, Ja. Die braucht er nicht, wenn Da braucht er wenn für es ein Seile, Tuch ist, genau, gell? die braucht er, Ja. wenn er das Seil, mit dem Seil trägt. Da braucht es auch noch gute Schuhe. Da hat man die, ich weiß nicht, ich glaube, sie haben bereits Triguni-Schuhe gehabt bei denen. Also bequeme wären es nach heutigen Standard nicht. Das ist jetzt der Ort, wo man dann das Heu abseilt. Die Seilbahnen hat man seit den 20er Jahren gehabt. Vorher hat man sie an den Ochsenalpweg, das ist nämlich unter dem Aroser Weisshorn. Da sieht man jetzt, wie man das Pleisenscheit präpariert mit Öl, das nicht verbrennt, weil das ist ein ganz grosses Stück ab, das sind 400 Höhenmeter ungefähr gewesen. Und ein gewaltiges Tempo, das die entwickeln, das sind eigentlich wunderbare Aufnahmen. Und das Geräusch, das es gemacht hat, das Ja. kann ich Das heute noch in den Ohren. Das habe ich Das eben nie hat erlebt. richtig Ja. gepfiffen, Ja. pfiffen über hohen Ton. Ja. Zuunterst hat es einen soliden Bock gebraucht. Und ein gutes Tuch hat auch müssen zusammenbleiben. Und dann hat man miteinander das Heu in die Barge getragen. Es gibt keine mehr heute, wo das dann in die abgekommen ist, wo man dann im März nachher hat man dann das geholt. Und dann hat man schon auf der Trockene ab, dann noch mit der Redung, wo man auch Räder hat können anmachen. Da sieht man noch Nini Vinzenz mit ihrer Familie, wo auf dem Bodenstein, das ist ganz in der Nähe vom Güdenspitz, wo man auch geheuert hat, auf dem Heimweg ist. Das ist der Peter Vinzenz. Man hat vorher seine Frau Nini Vinzenz gesehen mit der Familie. Aus dieser Familie stammt übrigens auch die Nadine, die Miss Schweiz. Und da sehen wir jetzt im Glüs, ob Tschiertscha, das sind die, gehören zu der oberen Stall, nicht, das sind nicht ja, die obersten. Das ist der Stall gerade unter unserem Ferienhaus. Ob, ist oben dran. Ja. Oben. Und da hat er dann können das Heu abziehen, nachher auf dem Schnee, hat man eben im Frühling dann gemacht ins Dorf ab. Das Futter hat man gebraucht. In der letzten hat man vielleicht zum Teil noch mehr als Hobby, ein bisschen auch als Ferienerlebnis hat man da geheuert, noch nach dem Krieg, ganz kurze Zeit noch. Aber nach dem Zweiten Weltkrieg ist dann eigentlich fertig gewesen. Das ist unter einem Haus. Das ist jetzt unten dran. Ja. Ja, ja. Qui vezzaina la Babetta Janett, chi veva la camera da film. Qui as vezza ella cun üna chargia fain invers üna ün lö per pavlar la sulvaschina. Da quel temp d'eira quai amo üsità chi as pavleva la sulvaschina pustüt pro'ls invierns cun blera naiv. Eu m'algord pustüt cur ch'ella muosseva, ella ha minchatant muossà in famiglia lura davo, hai, hai. Eu m'algord er, ma eu m'algord veramaing dapü da quels films da Mensalis chi feva er davo. Schi, hai. Mensalis feva pü plü bod, quando era ils ons 60. Hai, precis. Là muosseva lura eir minchatant la in chasa, uschea, hai. E quists films da Babetta, quando eran uschè aint ils ons 70 e là d'eira fingià davent, uschè che nun ha pü gnü uschè colliaziun cun quest. Ma tü schon. Schi, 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 io vela amo scoula secundara. Ah, cler. Più o meno, eh. E quist las mattinadas, quella era l'üsanza la pü importanta quella jada per no. Las mattinadas vegn amo hoz festegià, l'üsanza d'uffants e da la giuventüna. Qui as vezza ils creschüts a ballar. Hai qua pudevan adüna cur chi d'eira bal dals uffants üna trascha far eir als paurs e quista sarà la trascha dals paurs lura. E nus stevan intuorn e splattevan e vardevan lura scu chi ballessan tuot las modas da ballar, no? Ün cun man davant, ün cun man davo, quai d'eira interessantischem. Precis, mincha pèr veva seis tipic stil da ballar. Las mattas stan dad vart, els homens da tschella vart e perche la musica cumainza, alura cuorna tor il ballarin. Guarda che questa es la trascha per las dunnas, tuottas chi cuorran per tschüffer il melder. Nus eran la Damenwahl. Guarda qui fan la la talingustin, quella non ha pazienza, la la cigruna. La oi, classe maden es disperà ch'el n'ha chat üna donna. Quel sarà quist jada il cigrun. Quia vezzaina la festa da god, organisada da la musica da la società da musica da Tschlin. Quella era mincha stà veva quai lö in Plans Chanvèr, quai tanter Strada e Martina. Quist da fatta tü? Precis, hai la musica da mats, da giuvenils. Qui es Artur Caflisch cun duos musas, üna es da Martina, Alma de not, e qui es il chauffeur da posta chi balla cun Tranquilla, hom da Babetta. Qui offna tschels, quella era la granda attracziun. I trar cul balaister. I baiver la bira naturalmaing, ils homens. Star pacific. Giodair la bella musica. Ei, quist era dal 73, craja, che han fat ün cuors da ün'eivna alla lunga, ün cuors da da cusir. Quai saran stat circa 20 dunnas da da Tschlin Sì, sì. chi han fat quel cuors. Mussà a Tina Tratschin, questa era mia söra. Tina. Ai, che bellas robas, la haute couture de Tschlin. Chi svezza qui. La prüma jada provar forsa ün pa larg. Oha. E crai, perche che tuottas ston rier, ha? In mincha cas d'eira bler divertimaint eir. Qui il gilet. Ai, ella non po spettar per trar aint e muossar. Questa vara falla. Para tot bellin, non? E qui vegn amo roman. Ci po gnir eir al al hom da la manadra roman. Vai, quels han così. L'uster ci serva amo üna buna tschaina. Uorschla. Oi, dafatta giachinas cuortas. Oh oh. Forsa massa cuort? E qui es el Domenic chi suneva be clarinetta, el feva eir uschè dit Modeschau cun ün mantel. Aha, che bel mantel oransch. Eh, crescha lai el amo? Precis quel vorrei domandar. Jeu vevel lu forsa tschun sis onns. Cu il Cristian Caduff vegnius en vischnaunca, quella era ina mita, miu bab, els dus en redacziun della Casa Paterna, la gasetta. Allora ha mussau film che uors, questa per me è fascinant. Qua mai schau liber mei. Mintga che vezeva el diceva, al buff, al bucchino, al bucchino. Allora senteu che aveva non dice pissiun per quello, allora ga quello più vegls, ha dau mi sia camera. E con quella camera ha fatto ils emprims films, che sind gli anni 71, 72. Allora esti semplamein il temps liber, also ord il studi, la fin dall'emna, e cu ti eras vacanzas mavas ti pil vitg entuorn a far a filmar. Ja avevo per finanziare questo hanno altre cara camera, quella nuova che aveva giù center. Per finanziare quei avevo fatto reportage de fotografias con nozzas de quei. Allora vendevo quei, con questa roba compravo la camera. America la Maria. La Maria. Seriusa sco Na, quei buc aschia. Ella era mia madritscha, ed era buc adina seriusa. Ah. Ella aveva lu magari schon un auter, Schia. autras qualitats. Oh. Ella se vilava lu e fetg bugen, schi mava lu suenter siu. Schon, ella era lunatica, ne? Ja, fetg, fetg, fetg. Che rapid, rapid. Rapid. Oh, Un vehichel chi vesess buc pli, na. Mira cheu. Sco ei ein. Non sei in baghet d'economia che è tutto veniu. Rolando Pinil, John ha baghegiau quei Quei ei propi en quei plaz che quei baghetg d'economia ei uss. Ja, ja. Ella era aber aunc stedi cheu la pintga ni l'Elisabeth sco nus schevan persula sil prau. Quei seregorda aunc fetg bein. Ella zavresce oh, ha? Ne, quei era lu. Pigns. Quei stuevan pli baul far aschia. Mincha truffel vegn che preu enta maun bunamain. Ne va? Ja, quasi schon. Also jeu sai aunc seregorder che nus mavan en genuglias dil tratg si per sortir cun in, da mintga maun in canaster per sortir la truffla, ja. Ja. Fiffi, Cristian. Fiffi, ja. E quei che il dellas quatter e dellas nov. Quei era sumigliont, il dellas quatter e dellas nov. Quei era di nos il prau, cu in veva fatg la lavur, eri da metter seser giu. Aha. Quel ch'il gi, ai ai ai, sco messo. Il ch'il gi sco sco dretg, sco dess udir quei. El figlieva In dretg manual. Ja, exakt, ja, ja. Has ti lu fatg quei en, en, en sia... Da dort alla finestra. Ah, ja, ja. Vai queste scenes che vai per sia denza da tschella vart. Che è l'acziun da Tscheriegias. Ma che quei è la dunna Brunner, Ja, exakt. Sco nus schevan a quella dunna. Hanna, come aveva nome? Hanna che già. Hanna. A quels dus pigns cheu ei tgi? Sas ti quei? Quei ei... Porta nuot. Mira cheu, igl aulozzi va è aunc cul car. Va aunc cul car. Mira tgei plascher che tia mumma ha da prender giu quellas euas cun fatscha rienta. Lez. Il bab forsa pli pauc. Mo el fageva, preparava la primavera, din Ah, schon? tier, tagliava, pendeva si. Mira, mira. Ja sun mai stats fan da tuargias. Quei ei segir ina dumengia che van cheu a spass a Marace che han scavazzau giu Ah, giu d'in vischnaunca. Sto esser stau tontin. Yeah. Jeu sai buc exact. Aber denter 70 e 71 eisi stau che han rugalau quella via cun foss. Che vezzas con profund che quei quella tschaffada, han stui che profund cul foss. Vevan dapertut si ponza, jeu seregordel aunc fetg bein che la glieud pli passada stuevan ir, ils gidavan ils luvrers sur quellas pons vi perché vegnan saunamein da tschella vart. Mira cheu el quarcl ussa schon in foss che. Quei schon curclau che mette il foss. Quei schon curclau, ne. Ed ella ei la la tatta Grischott. Dil Rönni? Je, je, la tatta dil Rönni, je. Ah, quel. Quei ussa schon. Dulli. Je. Ah, je. Exact. Dulli, che schon wieder fa asfalt, quei era un spital. Quei lu aber ussa eben sisum vischnaunca. Ja. Ni si Crap Martin, sco ins di. Ja. Veda che ussa cun quinau els Ja, exact. Ok, il, il, Oh, Jesus, quei il Claudio era un il detg. Jesus, piuttosto. Mira, tgei tgei lavurs che quels han giu cun, cun traffic da vias e tut, also schon grondius. Aber ei gniu fetg, fetg, fetg flott. Nossa via ei gnida fetg, fetg flotta. San sie. Mira che la delegaziun, la suprastonza veglia dall'Ucliva. L'Ucliva, exact. Che els profils. Ussa ei quei profilau ed ei quei, ne. Gallas fa l'emprima bedelada. Il Gallas ha leu fa la bedelada. A quel Fluri, professor Fluri. Je, je, cheu culla pala, je, exact, je. Et se ricorda un flott. A quel Leo. Le, ah, je. Je, mira cheu eis, je. Ad el cheu ei, el ei il terzisi, ni Terzisi buc? meistens, exact. Che puspel. Leo. El aveva las finanzas, il Leo. Quei discuteschan. Cun plascher dalla glieud. E quel seniester sa buc tgi ch'igl è. Vegn mi buc Ah, che schon entschet a far il fundament. Cheu ein schon wieder, ja, wieder construir. Ja. Jau conosce halt buc els luvrers, sai jeu buc tgi che ei. Che è schon il secondo alzada, ha? Quello è spert vinavon cheu, mira cheu. Ja. Questo è stata una bella estate, quella è schi colorai. Quei si aber stau, quei se ricordo un fetg bein. Ja. Ussa il pign Quei è stau, quei è stau igl onn 83, quei sai jeu, quei sai jeu fetg bein, che è stau ina fetg, fetg bella stat. Ussa vegn il battesem. Tac. Mira Ja. Ucliva, che non conosce ussa in ils films. Ja. Quei sa schon strusch capir, Ah. il svilup de, de, de quels onns. Quei che è l'architect, quel pi dretg. Ah, quei pi Quel che dretg. beiva, Ne. sa. Quei uss buc pli enconuschiu. Il Matthias Hubacher, che le iscrizioni, quel Riccardo. Mira cheu il Riccardo che Pectadurs, Ja. che è pensionaus ussa. Exakt. Quei è fetg interessant, quei svilup da Marà. Ja. Da vender l'antschatta, ussa ei l'entir baghetg cheu. Ja, quei wird so sco niev. Ja. A quella scala dil Martin. Ja. Has Che ti vegn fatg nova. Fatg niev. Has ti lu saveu che fagevan No. quei e saveu nia prender si ni casual? Ja, eu smettet da vit giu, eu che vit Londra, sono giù per la camera. Casual. Und sempre sì. Che dretg il Roman, sinistr il Exakt, Martin. jeu vai viu, e quei cheu ei igl aug, il scrinari. Igl emprendist Seppli. Seppli, ja. Era quel, qual era mit l'imprendissadi? Sto instruir, il patrun instruesce, qual era igl emprendissadi ter el. Ussa mettan i si da nov las tromas. Alla Scala avevan i fabricau sien E il lavoratori, questo ricordo fetg bein. Schon. Ja, igl aug veva fatg quei. Vedi leu la Paulina, jo. Paulina, eh? Ad el vegn a ver pli che che i dat ina nova scala. Quella è stramentusa scala, schlechter qua. Quella era l'Anna, ja, fetg liet. Quellas poppas dil consum. Ja. Ja. Dat ni calur cheu. Con la gasetta sin tgau. Jeu vai mai viu el auter. Ja, ja. Fetg bia han fatg quei en sesez. Films d'amatur. Els dan perdütta da temps passats, d'ün minchadi chi's müda on per on e chi resta grazia a la digitalisaziun fatta da la Biblioteca Chantunala tuottüna visibel eir a generaziuns futuras. Ils films da Vuorz, Tschiertschen e Tschlin sun be trais exaimpels. Thank you.